Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы ҳара иацаҳҵоит шәзеиҭаҳәара абизнес ацхыраара аҭаразы аҳәынҭқарра имҩаԥнаго апрограммақәа ртәы. Ҳдырраҭарақәа рҿы ҳарзааҭгылахьеит апроект маҷқәа адгылара рыҭаразы Амилаҭ банк имҩаԥнаго акредитқәа рызужьра иадҳәало атема. Ишәгәаласыршәоит, уи апрограмма анагӡаразы ишыԥшааз 200 миллион мааҭ аԥара. Иахьа ҳазааҭгылоит абизнес ду ацхыраара аҭаразы аҳәынҭқарра ихацнаркыз апрограмма. Иазгәаҭатәуп уи апрограммаҿы ишарбо ахыԥхьаӡара дуқәа. 2014 шықәса рзы Аԥсни Урыстәылеи рхадацәа реиԥылара иабзоураны иаԥҵан Урыстәылатәи аинвестициатә маҵзура. Уи хықәкыс иамоу Аԥсны абизнес ацхыраара аҭара ауп. Аҳәынҭқарратә программа ҳтәылаҿы хылаԥшра анаҭоит аекономика аминистрра. Уи азы Москватәи аинвестициатә маҵзуреи аҭыԥан иаԥҵаз аусутә гәыԥи аусеицуразы аиқәшаҳаҭра рыбжьаҵан. Убри инақәыршәаны ари апрограмма иазоужьын миллиардки 200 миллион мааҭ аԥара. Так как это всё-таки инструмент новый и для Абхазии, и для России во взаимоотношениях, нам пришлось пройти такой очень такой нелёгкий путь, но определить все основные критерии, механизмы, требования кредитной такой группы, которая состоит из трёх крупных банков российских. Вот это была такая инициатива, которая, в принципе, исходила от нас, от нашего руководства и нашла понимание у руководства Российской Федерации. Это, хочу вам сказать, что и на встрече, на последней встрече двух президентов, нашего президента Рауля Джунковича Хаджимба и Владимира Владимировича Путина, этот вопрос тоже поднимался. То есть этот вопрос напрямую, скажем так, мониторит и сам тоже президент Российской Федерации. То есть это один из таких, ещё раз повторюсь, элементов, который позволит нам эту российскую помощь, какой-то её части, переориентировать на реальный сектор экономики. Иазгәаҭатәуп абизнес проектқәа раԥхьа аекономика аминистрраҿы ишалырхуа. Анаҩсан иалху апроектқәа дәықәҵахоит Москва, уи ашьҭахь еиуеиԥшым Урыстәылатәи абанкқәа рышҟа. Аҵыхәтәаны абанкқәа роуп изыӡбо апроект акредит азоурыжьуа, мамзаргьы мап ацәыркуа. Эти банки отбирают по принципу привлекательности проекта. Они оценивают, насколько данный проект глубоко проработан инициатором проекта, потенциальный заёмщик хорошо обладает информацией по своему проекту или нет. И, можно сказать, проводится очень такая кропотливая работа, скрупулёзно относятся российские банки к данным нашим инициативам, бизнес-проектам, и в итоге начинают кредитовать наши бизнес-начинания, скажем так. Абизнес проектқәа ралхраан аекономика аминистрраҿы хшыҩзышьҭра азыруеит аграаглыхратә, атуризм, убасгьы аҭыԥантәи аалыҵқәа ирылхны аргыларатә маҭәахәқәа рыҟаҵара ирыдҳәалоу апроектқәа. Насгьы рҽазыршәеит Аԥсны араионқәа зегьы еиԥшны апрограмма иалахәзарц. Иахьатәи аамҭазы акредит ззоужьу ҩ-бизнес проектк роуп: Аҟәа асасааирҭа отель Гранд Сухум аргылареи Араду ақыҭаҿ ашәырқәа аус рыдызуло азауад аргылареи. Сумма начальная, стартовая должна быть не менее 20 миллионов рублей и выше, от 20 миллионов и выше. Сразу, конечно, эта сумма не выдаётся. Сумма выдаётся поэтапно, пошагово, частями в соответствии с финансовой моделью данного определённого бизнес-проекта. Выделяется сумма поэтапно. Эта сумма попадает в Абхазский банк, коммерческий банк, из которого наши предприниматели снимают, вернее, производят свои расчёты по безналичному расчёту. То есть снять деньги наличными не представляется возможным. Всё это фиксируется документально, всё это фиксируется по балансовой отчётности, поэтому деньги в руки не попадают никому. Попадают они в банки, откуда целенаправленно по статье расходов расходуются. Апрограмма азгәаҭаны иҟоуп хышықәса рыҩныҵҟа. Иахьатәи аамҭазы Урыстәылатәи абанкқәа рҿы 27 проектк ахәаԥшразы иалхны ишьҭоуп, аекономика аминистрраҿы даҽа быжь проектк алхны ирымоуп. Ҳҭыхратә гәыԥ аҭааит абизнес ду ацхыраара аҭаразы аҳәынҭқарратә программала акредит зауз апроектқәа ахьынарыгӡо аҭыԥқәа рҿы. Актәи Аҟәа зыргылара иаҿу асасааирҭа, аҩбатәи Араду зыргылара иаҿу азауад. Шәара ишәымоуп алшара шәыблақәа рыла ижәбарц аусурақәа шымҩаԥысуа. Абар, 12 шықәса ҵуеит Оҭар Какалиа аԥсшьаҩцәа рыдкылара иадҳәало аус даҿуижьҭеи. Имоуп ихатәы асасааирҭа маҷ, отель Сухум. Иара ибзианы идыруеит есышықәса иҭаау асасцәа рҭахрақәа. Иажәақәа рыла, ари аус аҿы ақәҿиара уаурц азы иаҭахуп аџьабаа, ахамеигӡара, аԥсшьаҩцәа пату рықәҵара. Убри инаваргылан, зегь реиҳа ихадоу, бзиа иубароуп узҿу аус, мамзар алҵшәа аиуӡом, иҳәоит иара. Тот турист, который приезжал 12 лет назад, и тот турист, который прибывает сегодня к нам, это совершенно разные люди. Значит, если в то время люди могли, они, значит, ограничиться минимальными сферами услуг и комфортом, то с каждым годом эти требования повышаются. Сегодня им нужен, значит, хороший сервис, просторные номера, светлые, бесперебойное электрическое питание, бесперебойная горячая вода, хорошее экскурсионное обслуживание и, безусловно, хорошее, значит, отношение граждан к ним. Сегодня в Абхазию прибывают в основном люди выше среднего возраста, за 30 лет. Это люди семейные, значит, которые предпочитают пляжный отдых, тихий, спокойный. Они больше нацелены на экологический отдых. Здесь очень много, значит, туристических площадок вокруг нас. Здесь есть Крым, курорты Крыма, курорты Краснодарского края, значит, и другие, значит, курортные площадки дальнего зарубежья. Вот. И мы должны сделать всё для того, чтобы турист, прежде всего, выбрал именно наш курорт, наш город и нашу страну. Для этого, разумеется, нужно немало усилий приложить. Одни предприниматели, которые занимаются сугубо гостиничным частным хозяйством, они не могут самостоятельно освоить все эти области, сопутствующие гостиничному хозяйству. Потому здесь необходимо, значит, уделить внимание городским службам, которые должны создавать инфраструктуру в городе. Это включает в себя дороги, освещение, безопасность, значит, ну и много других сфер, да. Необходим комплексный. Мы должны работать не отдельно, вот, а совместно, консолидированно. Необходимо прикладывать усилия и государство, местные муниципальные органы и частный бизнес. Тогда в комплексе мы сможем предоставить туристу все необходимые услуги и можем каким большим образом удовлетворить его требования. 10 шықәса раԥхьа ҳтәыла иаҭаауаз аԥсшьаҩцәа ҳасасдкылареи ҳаԥсабареи ихырхуазгьы, иахьатәиқәа урҭ мацара рызхом. Ирҭахуп асервис ҳаракы, асасааирҭа акәша-мыкәша иԥшӡазарц, амҩадуқәа, атранспорт, аресторан бзиақәа уҳәа, ажәакала, изышьцылахьоу зегьы. Знык ҳтәыла иаҭааз аԥсшьаҩы даҽазнык арахь агьежьра иҭаххартә еиԥш аҟаҵара ауп Оҭар Какалиа хықәкыс имоу. Раԥхьа маҷ ала далагеит, иргылеит асасааирҭа хәыҷы, анаҩсан иргылеит еко-отель ҳәа изышьҭоу. Ашьҭахь хықәкыс ишьҭихит аҳәаанырцә иҟоу Гранд Отель Берлин еиԥш иҟоу асасааирҭа ду аргылара. 2014 шықәса рзы иҩит апроект, уи адгылара анаҭеит аекономика аминистрраҿы иаԥҵаз ҷыдалатәи акомиссиа. Вторичный этап отбора и одобрения проходило уже в Москве. И благодаря, значит, Управлению администрации президента Российской Федерации по взаимодействию с Абхазией и Южной Осетией, значит, данный проект, значит, был поддержан. И в месяц назад был профинансирован и первый транш, значит, денежных средств на восстановление отеля Гранд Отель Сухум. Вот, поступили, и в данный момент мы занимаемся восстановлением. И мы надеемся, что к 1 мая будущего года уже будет введён в эксплуатацию. Вот вы видите это здание, значит, пять этажей. В настоящее время там работают уже сантехники, значит, и электрики. Мы проводим электромонтажные работы, значит, канализацию, вентиляцию. И поэтапно, вот завтра прибывает другая группа. Задействовано очень большое количество рабочих. Безусловно, это нас очень радует, и мы очень благодарны, значит, и Абхазской государственной комиссии, которая поддержала этот проект, и российской стороне. Вот, и было очень много усилий в этом отношении приложено, и мы со своей стороны сделаем всё для того, чтобы этот проект был удачно завершён, и объект будет введён в эксплуатацию в будущем году. Иахьазы иаҿуп 46 номер змоу асасааирҭа Гранд Отель Сухум аргылара. Иарбоу апроект инақәыршәаны асасааирҭа абас иҟалоит. Аҭеиҭыԥш, аԥшшәы уҳәа акыраамҭа аус адырулон аҟазацәа. Асасааирҭа иаиуеит алифт, абассеин, аспа-салон. Ари азал, ахолл, агостиница ахолл ауп. Ара, нас, аидеиас иамоу, абри ауаҩы даныҩнало, абри алестница абырсынтәи ицо, ашьҭахь абассеин, нас, ауаа рыхьҽыркәабо, убри абассеин арсынтәи ауаҩы даныҩнало ибарҭахоит. Убри амшьҭахь арахь, арӷьарахьгьы, армарахьгьы, нас, афонтанқәа аӡы ҟаҳҵоит. Ара иҟалоит арецепшн, ауаа ахьгылоу, ауаа асасцәа зыдызкыло, алобби-бар, нас абри зегьы еиужьны иҟалоит, аҭыԥ рацәаны ауаа имҩасуа иҟаларц убри. Ари ҳахьгылоу ара ауаа ахьыҩнало аҭыԥуп. Ари амардуан аидеиа? Ари амардуан аидеиа, нас, Дубаи иаҳгәаԥхан Бурџь Араб асасааирҭа, уахьынтәи иҭаҳхит, нас, иҭыхны иеиԥшны иҟаҳҵеит, уи еиҵкыс еицәахап ҳәангьы сгәы ианагаӡом. Иааизакны апроект иартәеит 100 миллион мааҭк инацны, акредит азоужьуп аашықәса ҿҳәарас иаҭаны. Есышықәса ишәалатәуп 10 процентк. Асасааирҭа аиҳабы хықәкыс имоуп ари ахыбра ақалақь архитектура иақәшәо ианаало аҟаҵара. Ари ижәбо аихагылаҿы, иара апроект излаҳәо ала, ара абри ижәбо зегьы ахыбра асаркьала иаҳхыбырц ҳгәы иҭоуп. Нас дара шьымҭан кранырфо ара акрырфарц азыҳәан шьымҭан. Убри амшьҭахь ара апанораматә азалқәа ҟаҳҵоит, аконференц-залқәа, нас аделегациақәа анааиуа, ара конференциоума, даҽа уск азыҳәаноума, изыманшәало ала, ара, нас, имҩаԥыргаларц. Абри зегьы ижәбо абра, нас арсынтәгьы асаркьала иаҳхыбуеит. Ара абалкон, ауаа, нас, ари амшын ихыԥшыло, арахь, нас, ақалақь агәҭа зегьы убо, аԥшӡарақәа иҳамоу. Аргыларатә усурақәа зегьы хыркәшахоит иааиуа ашықәс маи мзазы. Уи аартра иалнаршоит аусурҭатә ҭыԥқәа раԥҵара. Иҟоуп агәаанагара отель Гранд Сухум ҳақалақь зырԥшӡо асасааирҭақәа ируакны иҟалап ҳәа. Ашәырқәа аус рыдуларазы азауад аргылара иадҳәалоу апроект зҭакԥхықәра ҳәа ақәҵоу афирма Абхазкия Сады аԥҵаҩцәа хышықәса раԥхьа ирыҩхьан, аха уи аԥсҭазаара аларҵәаразы иаҭаххеит аԥара рацәаны. Егьа ус акәзаргьы, аусҭкылаҩцәа рхатә харџьала аусурақәа ирылагахьан, ахыбра ашьапы аркхьан. Аргыларақәа ирылагеит ааглыхратә комплекс Араду аԥшәмацәеи дареи аиқәшаҳаҭра рыбжьаӡаны уи иаҵанакуа адгьыл аҿы. Избанзар, араҟа еиҭаҳаны иҟоуп азауад аус аруразы ихымԥадатәиу ашәырҵлақәа. Аха зымҽхак ҭбаау ари апроект анагӡаразы иаҭахыз аԥара рзымхеит. Усҟан дара рхы аладырхәит аекономика аминистрра имҩаԥнаго аҳәынҭқарратә программа. Уи иабзоураны дара ирзоужьын аԥара. 47 миллион абанк изаунашьҭуеит, ҳара ҳтәала 17 миллион ҳара ҳтәы алаҳҵоит. Етап-етаплоуп ишҳауа, актәи етап 27 миллион ааит. Убри иааз аԥарала иахьа ҳаҿуп аргыларатә усурақәа. Убыс егьырҭгьы, нас, оборудованиеқәа ԥыҭк ааҳгахьеит. Ара зегь шьҭаӡам, егьырҭ Аҟәа иҳамоуп. Иҳақәқәогьы ыҟоуп, аха урҭ Урыстәылантәи иааҳгоит, иааиуа аамҭа ҳаԥхьаҟа инанагӡаны. Афирма аԥшәмацәа руаӡәк иажәақәа рыла, апроект раԥхьа Аԥсны аекономика аминистрраҿы иалырхит, анаҩсан Урыстәылатәи абанкқәа руаки дареи аиҿцәажәара рыман. Дара изныкымкәан, ҩынтәымкәан рбизнес-проект рыԥсахыр акәхеит, абанк ишьақәнаргылаз ашәага-загақәа ирықәшәо аҟаҵаразы. Аамзы инарзынаԥшуа аамҭа ргеит аиҿцәажәарақәа, аҵыхәтәаны Урыстәылатәи абанк ирзоунажьит 57 миллион мааҭ аԥара. Абри ашықәс алагаламҭазоуп аԥара уа ианалага. Шықәсык 10 процентк ҳәа убас аиқәышаҳаҭра ҳабжьоуп. Ԥшьышықәса рыҩныҵҟа иаҳгаз, иаарышьҭыз аԥара ԥшьышықәса рыҩныҵҟа етап-етапла иҳаргьежьуеит ҳәа абас ҳгәы иҭоуп. Залогс иҳаргыло азавод залогс иалоуп. Хымз роуп иҵуа аргыларатә усурақәа ирылагеижьҭеи. Иазгәаҭатәуп ахыбра апроект аиқәыршәара ишадырԥхьалаз аӡәырҩы аспециалистцәа. 27 миллион мааҭ аԥара артәеит аргыларатә усурақәа. Иахьазы араҟа аус руеит 12-ҩык ауасҭацәа, дара аамҭакала инарыгӡоит еиуеиԥшым аусурақәа. Уажәазы урҭ ирықәдырӡхьеит 7 миллионк рҟынӡа аԥара. Осваиваем ежемесячно миллион-полтора. Предварительным планом намечены наши эти, выполняются по всем нашим планам, календарным графикам. И мы, как говорится, рабочей силой обеспечены, стройматериалами обеспечены, и, слава богу, погода тоже не подводит. Аргылаҩцәа ражәақәа рыла, аусурақәа раӷьырак нарыгӡахьеит, иахьазы ахыб ақәҵара иаҿуп, иаанхаз амаҷ ауп адашьма, аҭуан, ажәакала, аҩныҵҟатәи аусурақәа. Аргылаҩцәа реиҳабы иажәақәа рыла, аусурақәа ишақәнаго рынагӡара иаҿуп, иарбоу атехнологиа инақәыршәаны. Ауадақәа зегь хаз-хазы иақәнаго аҳауа аԥхарра аҭаны иҟаҵатәуп. Иааизакны азауад ахыбра 1000 метра ԥшьыркца аҵанакуеит. Это у нас цех для складирования и приёма сырья. Всё сырьё, которое будет перерабатываться, будет в первую очередь вот сюда поступать, здесь храниться. После этого уже переходит на производственный процесс в следующее помещение. Это вот сюда уже переходит через транспортёры, подаётся здесь, моется, переходит сюда. Вот эти же транспортёры, которые в будущем будет смонтирован, вот эта часть, производственная линия, начинается отсюда, и весь цикл завершается в конце этого здания. Здесь перерабатываются фрукты всех видов, и получаем оттуда, как говорится, производство, связанное с фруктовыми ягодами. Вот всё основное производственное помещение. Ну, пока она в оборудовании в наличии есть, но ещё не смонтирована, так как готовность её не позволяет. С правой стороны склад сахара. Вот здесь будет заготовлено весь необходимое количество сахара для производства данной продукции. Вот это помещение. Вот. Это сахарный склад сахарных. Сколько тонн здесь помещается? Здесь много помещается, но это будут они завозить по необходимости и заказа своих продукций. А то тут можно и 100 тонн поместить. Дальше у нас здесь находится склад тары. Вся тарная продукция, которая будет предусмотрена здесь, будет храниться в этом помещении. Вот здесь то же самое, она отдельное самостоятельное помещение. По необходимости будут уже в цех завозить отсюда транспортёрами и рохлями, всевозможными этими приспособлениями. Здесь находится переход, помещение служебное, бытовое. Здесь будет находиться бытовые помещения для рабочих, женская гардеробная, мужская гардеробная со своими душевыми кабинами, всё. И находится столовая и комната для административных работников. Это уже сейчас как раз материал привезли для этих помещений. Переходим к складу готовой продукции. Она находится с левой стороны по ходу. Отсюда будет по тельферам подаваться в упаковочный и переходится в склад готовой продукции, который будет храниться всё, что будет заготавливаться до отправки. Вот в этом помещении. Огромная территория, огромная площадь. Здесь будут полки стоять, где они будут находиться, храниться, всё, или в поддонах готовится для отправки. Очень серьёзные объёмы, серьёзные, как говорится, планы на этот объект предусмотрено. Так что я думаю, все продукции, то есть все фрукты, которые будут находиться в Абхазии, можно сюда свободно сдавать, беспроблемно перерабатывать всё. Примут и переработают. На территории для сточных вод очистные сооружения, которые будут сбрасываться в речку после его очистки, переработки. И это, так что и вода поступает с магистральной сети. Электросеть практически у нас подведена. Ждём поступления трансформаторов, который смонтирует, и полностью будем запитаны электроэнергией. У вас будет свой трансформатор. Автономный? Автономный свой трансформатор на 1000 киловатт. Да. Вы уже его купили? И это куплено уже, едет просто, она сама едет, трансформатор везут с Российской Федерации. Вот. И остаётся в конце благоустройство территории. Макьаназы иаахәатәу рацәоуп атехника, амыругақәа. Аԥшәмацәа ргәы иҭоуп напыла акәымкәан, ҷыдалатәи амыругақәа рыла аусура мҩаԥыслартә аҟаҵара. Апроект аҿы ишарбо ала, 12 хкы ашәыр ирылхны аџьем аҭыжьра ргәы иҭоуп. Уи азы еиҭаҳаны ирымоуп ашәырҵлақәа жәпакы: акиви, ахурма, афеихоа. 400 тонна аҟынӡа акиви есышықәса иҟалоит, убригьы абра ҳхы иаҳархәалоит. Егьырҭ ашәырқәа, аҳа, аҵәа, алаҳа, аԥҳәа, амандарина, апельсин, убырҭ зегьы-зегьы абра иҳадаҳкылалоит. Ааигәа-сигәа инхо ақыҭауаагьы рзынгьы иманшәалоуп. Иааганы иҳарҭалоит, иақәнаго ахәшәаны, нас аус ҳаулоит убас. Ашәырҵлақәа ирхылаԥшуа, ианаамҭоу изхәышәтәуа 30 шықәса инареиҳаны агрономс аус зухьоу Виачеслав Быҭәба иоуп. Аибашьра ҟалаанӡа иара аус иухьан еиуеиԥшым ақыҭанхамҩатә наплакқәа рҿы. Сынтәа шьҭа 10 шықәса ҵуеит аграаглыхратә комплекс «Араду» аус иуеижьҭеи. Абри капельное орошение ҳәа изҿу автоматика абри игылоуп. Абакқәа 140 тонна бцала знык. Аплантациа зегьы капельное орошение амоуп. Уҳәозар, классическая конструкциа ҳәа ирҳәоуп иара. Абри иҟаҵоуп капитально. Аиха, абри игылоу жәбоит, анырсын, капельное орошение абри иҟоуп. Значит, акиви аганахьала ара акгьы агӡам. Ари уажәы аԥхын мап ҳцәамҳәаӡацт, аӡы ҳаиқәшәоуп, электричество ҳаиқәшәоуп, иара ахаҭа ҟаҵоуп, сынтәа 80 тонна ҭаагеит. Сынтәа урожайгьы даара уеигәырӷьартә иҟаӡамызт. Аха ҳаиҳахоит. Виачеслав Быҭәба иажәақәа рыла, еиҭаҳаны ирымоуп 8000 шьапы акиви, 7000 ахәырма, 2000 шьапы афеихоа. Агроном излаиҳәо ала, зегь реиҳа злеишәацәгьоу акиви ауп, аха уигьы ааӡара бзиа амазар, аҽаҩра беиа унаҭоит. Сынтәа иҳауроуп 150, еиҳангьы ҳауроуп. Сынтәа нахыс ҳара ҳақәгәыӷуеит аҽаҩра. Даҽакы ахәырматәы сҳәап. Ара 7000 шьапы ахьҳамоу, 50 кило рыда ҿамаргьы, шаҟа шәызхәыц. Ахәырма иалышәхуеи? Ахәырмагьы абра ицон. Иара аџьамала. Абрантәи иҳамоуп ҳара Урыстәыла, Мичуринская иҟоуп ақалақь. Убра технология фруктов дара иҟарҵаз ҳамоуп ҳара иаҳзаарҭеит. Ахәырма иалхума, акиви иалхума, зегьы ганы иҟаҵаны иҟарҵеит. Убри ала аус ҳгәы иҭоуп ҳара. Ҳара ус иаадыруан, аӡәы иаҳирбан ҳәа акәымкәа. Мы ҳара Урыстәыла ҳзаарҭиуа атехнологиа аус ҳархәыҷоуп. Аԥхьаҟа ргәы иҭоуп дара ирымам ашәырхқәа реиҭаҳара, рнапы злаку аус аизырҳара, аха уи зегьы аплан ишарбо ала етап-етапла. Бизнес-план ҟаҳҵахьеит, еиқәҳаршәахьеит, атеплица ҳгәы иҭоуп, помидор, кьынтыр, убра иаҳҭахуп абри производство азыҳәаны клубника ҟаҳҵар ҳҭахуп гектарк аҟара. Аԥшәмацәа изларҳәо ала, аргыларатә усурақәа хыркәшахоит хымз ирылагӡаны, анаҩсан аалыҵ аҭыжьра иалагоит. Уи аус анагӡаразы Мичурин ақалақь аҿы иҟоу ауниверситети дареи аиқәшаҳаҭра рыбжьоуп атехнологцәа Аԥсныҟа раашьҭразы. Урҭ аусура ашьапы иқәдыргылоит, аҭыԥантәи аусзуҩцәа иддырҵоит. Иазгәаҭатәуп араҟа аусурҭа ҭыԥла ишеиқәдыршәо аҭыԥантәи ауааԥсыра, арадууаа, аҷлоуаа, очамчыраа. Азауад амҽхак зладуу ала, аусурҭа ҭыԥқәагьы рацәахоит. Аусура мҩаԥыслоит шықәсык аҩныҵҟа, иазгәаҭаны ирымоуп 1500 тонна рҟынӡа аалыҵ аҭыжьра. Абри аҩыза азаводқәа 10 ҟаларгьы, аӡәи-аӡәи ҳаиԥырхагаӡам ҳәа ҳгәы иаанагоит, избанзар, аекономика аганахьала ибзианы аилкаара змоу Урыстәыла рынок дууп, зегьы ҳхы иахархәартә ҳаҟоуп. Аалыҵ иҭҳажьуа хымз рышьҭахь ус ҳгәы иҭоуп, нас, аусурақәа зегьы-зегьы хыркәшаны аҭыжьра ҳалагарц. Урыстәыла аҳәынҭқаррахь иҳашьҭуеит. Ахәаахәтә центр дуқәа ҳара иҳабжьаҳҵахьеит аиқәшаҳаҭра. Хаҭала? Ҿырԥшыгас иаҳарԥшуазар, Магнит аҳәара ҿырԥшыгас иаҳарԥшыр ҳалшоит. Урҭ иргалоит иааҭҳажьуа апродукциа. Афирма анапхгаҩцәа ражәақәа рыла, аконкуренциа бзиа иалнаршоит аалыҵ бзиа аҭыжьрагьы. Дара изларыԥхьаӡо ала, зхаҭабзиара ҳараку аалыҵ еснагь аахәаҩ иахь амҩа аԥшаауеит, убри аҟнытә ргәы иҭоуп иҳараку аҩаӡара шьҭыхны иркызарц. Макьаназ иуадаҩуп алҵшәақәа ртәы аҳәара, аха ари апрограмма аԥшьгаҩцәа ақәгәыӷуеит ҳтәыла аекономика ашьҭыхра азҵаараҿы ицхыраагӡа духап ҳәа. Сегодня одним из самых ключевых ограничивающих факторов развития нашей экономики является, наряду с другими, но один из ключевых, это отсутствие финансовых ресурсов, инвестиционных ресурсов. Для того, чтобы развивать экономику, нужны, как вы знаете, деньги. Вот. У нас очень хорошая база с вами в нашей стране, достаточно очень такие, есть определённые свойства, которые могут быть достаточно хорошей базой для успешного экономического развития. Но для того, чтобы, если говорить грубо, пассивы перевести в активы, нужны инвестиции. Вот. Но и в этой части доступ к дешёвым заёмным средствам, которых в Абхазии недостаточно, к сожалению, их критически не хватает, это дополнительный импульс для нашего бизнеса, среднего и крупного, расширять своё производство, увеличивать свои объёмы производственные, соответственно, и привлекать новую рабочую силу, увеличивать свои экспортные позиции или на внутреннем рынке увеличивать. То есть, и, соответственно, это будет бюджетный эффект, и бюджет будет получать налоги дополнительные. Это 10% годовых, вот та ставка, которая заявлена, она довольно либеральная, если сравнивать её с той ставкой, которая есть у нас на внутреннем рынке. Она довольно интересная для наших бизнесменов. Бизнесмены наши очень активно включились в этот процесс, и в конечном итоге мы получим с вами, как страна, получим несколько новых предприятий или там предприятий, которые увеличили свою производственную мощность. И это, безусловно, скажется на увеличении валового внутреннего продукта, увеличении занятости наших граждан, увеличении доходов государственного бюджета. То есть в этом плане мы только видим плюсы. А когда развивается средний и крупный бизнес, он автоматически влечёт за собой и развитие малого и среднего бизнеса. Вы знаете, что и малому и среднему бизнесу мы уделяем особое внимание. Президент наш об этом вот на последнем совещании в своём послании отдельно подчеркнул роль малого бизнеса и дал прямое поручение нам, которое мы уже реализовали, да. То есть всё это в совокупности должно сделать, конечно, может быть, этих инструментов пока недостаточно, они пока всё равно не так значительны. Я имею в виду и 1 200 000 000, и эти 300 миллионов, которые заложены в государственный бюджет в этом году. Но тем не менее уже мы пошли по этому пути. Это путь правильный, и всё это должно привести нас к тому, что мы будем самодостаточным государством. Мы же должны жить по средствам, и это вот как раз достигается путём инвестиций в реальный сектор экономики, увеличение занятости, увеличение добавленной стоимости, которая внутри страны. Вот этого мы ожидаем, и в этом направлении мы будем все свои усилия и все свои силы направлять. Это наша цель. Аԥсуа ҳәынҭқарратә телехәаԥшра аканал аҿы ҳаԥхьаҟагьы шәзеиҭаҳҳәалоит еиуеиԥшым апроектқәа ирзоужьу акредитқәа рхархәашьа шымҩаԥысло.